Fatalo fale tautua male aunanga nei ala Samoa Entertainment TV. Lo mai o le tatu pokalambe le nei o le taulongolongo po update. I mesa fa penana tutupu le fai unga ba yaso. Se yo o mai le o ngatu tono le nei ba yaso. Mai le matanga duenga leo. I le toa wha se fulu ma le fitu o pangota sa talu sanga ma le palola. E na o le toa se fulu i la toa fa penana fa unia ina la tu talu sanga. Ma wanga va ai le palola. Manuia mai le tūlanga le fionga le komisina le tanga le leo au longo i tinga Filipo. Sau no o pa au. O i tū sa whapenana tilo iai ia le komiti o i la tū whapenana mai tauina le tūlanga swing o la tū soifuanga au whapenana la tū au mauai maturia la tū whasalanga. Ele ngata i lea o i la tū whapenana mahe ale afa o tau sanga o lo whapena o na tulina i tu tono le tu ese. O risi o i tū sa whapenana, baba ai ai maisa o i tū le leo i la tau o lo whapenana tāru sanga. E whawhao na whenua e komiti ma o whapenana tasi ai le la tau fo i tō wha. E napa le tō se fulu i la tau o whapenana anga waa i le pokalame o le palola. Ua mori e le mtanga luenga leo le i sa i whaafoina le tāwale. Le na tūla i meise whaalabe mai le motu tele i sa la whai. I le vai yason se me vai atu nei. Tau whai unga awanga tu mo le whamanatuina o le seta. E whaasfulu tau sanga se tamā mai le fio ango tanga sa vai. Sa whapena o na pau e se mai se taawale o whai malanga lea taawale ma se uta apa. E le mwhai o na saisaina i le maia ia apa sa whapena o na inunga le taawale. E tu sai mas whamaumaunga ma suesuenga na mtanga luenga o leo. O le anga i mai o le taawale i lalo o se enga, le na whapenao na le lea e se ai apa, ma whapenao na le lea tuai pe pa u e se ai le tama, whaas fulu tau sanga sa ia tua i tua le piki apu e ta ofi le uta apa. E whana tina tatu i le whalemai i tu sivi pita iane e le mawhai o na whaasawina le soi fua. O lo tau toneli tino maliu o nei tama whaas fulu tau sanga i le se tasi o whale maliu tu ma oti le motu tele sala whai. O se whawhilo ingol e seta loto whaabau ma le whanau noa i se tinao le ainga ai meise le whanau e to fitu a leo u whapenao ona maliu i le whalape lape. E si lia ma le tōlis fulu wafe ta la le whatopenga o le foha i o tau mapa sa whapenana tu whatasia maoina e le kalesia sa fitu le toa fio mai i Samoa nei. Le nei foha e sa whapenao na tui nātu mo ainga e se lau ma le wha le fio ango leo waa leo lopo ngā tia i tūlanga e pe ona iai le whatonga maingo whai unga le whamasnongo whanua maswafa. E pe ona se fio le nei mata upo o lo whapenao na tui nātu hai le whawa yaso e tā pena e se ai i la tau o lo ono nofo mau wha soli tu la whono i ele. O lo penana pule e li mwhai pule le fio anga whenga e pe ona whamautu ina i nisio whamasinonga mai le tausanga tasiva ona se fulu ma nisio tausanga o lo penana tola wina i luma le whamasinonga whanua maswafa. I le pokalame o fisoswani na penana sauno ai ia le songa le whawhengai ngā pasta o Libertine e whaai loa ma whaapupula le tūlanga e pe ona ele nei foai. Le fionga lautu muia o le si a fua wa ai le si tanga o le tau o le suahau i le nei masina o Aparila. Saunoa ia le fionga le minista lautu muia o le tūlanga i le tau o le pensini lea sa whapena na whamawina le tolu tā la lusu whasene o leu whapena na si tia nei le tolu tā la tolu lima sene. O le tau o le kiso lea sa whapena na whatawina i le tolu tā la whasuma le tolu sene li lita. Leu whapenao na whatawina i le tolu tā la lima sfuma le lua sene le lita. O le karasini sa whapenao na whatawina le tolu se lau ma le lua sene. O leo o whapenao na whatulanga mai le tau fau le masina neo Aparila. O si tia le tolu tā la ma le walu sene i le lita. Saunoa le fionga le minista o mafu anga ona o atunu o lo whapenao na lato ngao sia ina le elina o le suau. O whapenao na whaititia i le la tau fwoi fufuanga le toi ngao sia o le suau. Le tasi lea mafuanga o whapenao na tau ngata ai le tau o le suau. A toa ai ma ngai ngoinga po o sa whainga whaatu whaalawe le vaenga le hutis. Le olo whapenao na whaatinoina le o ngā sami o whaingoina le Red Sea. O lo la tau oso whaia ai ia vaa lo whapenana whela ua iei o loa. A toa ai ma le si tia o le tau o whela ua inga o le freight cost. Lea o isia mafuanga. Ua mafua ai o na taunga taha
le pensini kiso male karsini e pe ona siti e le masino wa perila fatalo faile mai manga lo tato tunu le wa wina tu sa auto tato fa sa longa nei falo lo nei lo piso fato anga ia ile aso for to file nei ia pe ona silfia ia se isa no se to solo fenga luanga fa ma lama ni so vanga pe nei tato vai la au le o ta pa pe mit fatalo fatu mule ni ba manas talo fatu lo so mai fa sa lau ia Dengan salo lo ka fie la lo ifo official le fo lo fa to anga ifo nei mar vai la au ye wa fa lo do fo de ia fie ole ka pe vai la au le ro ye pa pu fo ye le malo ko la nga mo sai fo fo ba ka wa si ai no no fa ye na ko se a no mrika le ala wa ye le amo mo fa malo mar ko fa pula fo ngar vai la au le a ko pelik le fai la vi ko pa ris pelika mai fa pula ngai ko foi le kausanga ka wa le fai so kasi su do kausanga so wa fa ka ya fa ka ko langa le le ma ko pe la ku ke wa la ku ini ai le su mai ka ko ma ka ka le ko su fa su kausanga ya ma ku le vai la fa ngai fo ya ka wa fele fa ki ngoma le pe miko Oleh meri faking berarti ni kan kau bisa kuri kan bau ku, kau Chile kan bau, nggak ada suwe failau pe mika, boleh waka, apa pe bagi masa gua lau pe, main bisik, ini ngumel, doa mak, mak failau pe mika, baku le gua lau failau, sisi aku ulang lagi gua le baku fa, ini fail buka baku lau failau, gua mandai pe mika. Ya oleh kanatu ngai lo sugar fasal lo ya fiaf bau ala le lo baila awole ka pa ke mingit pe mik bau ala lo baila si puaso le ya yo le steam male rola la au me dia la ku ko langa lo ya ka ko ko ni vai le ka wo le faila awole le ka pa pe mik ka mo ole ka wo ka baila awole ke ni ke ni le du sulika ya fi ole di marika e du se lau ale kasi te lima sutala okay no kaunga ka vai la aule le ye ye pe liko a kau vai la aule fikos te dua ka vai la aule fikos palestin le dia dusu lika lima sela le lima lika sela lima sfu kasi lika fa lima ya les fikos solo le round up le dusu lika lima sela lima sfu afi Afi dusu dika nga le round up kan le lima di dua sela ngongus fu kasi di ondo sutala malo kau nga ka wila au fa lo se papanga fa tele le fa tu sai male sau no ngal ne pa ngal fief se sau no ngal se ta solo fa ngal wenga le fa lo fa to ang le na ye sau no e fa Mani no ni sio ba ngai pe on silfio le mafu anga wale ona fa tino ia le tulanga le o le fa yo o pe mitai le vai la au le ona wa faces ma wa lunga le fa no mero la to e fa ngai le vai la au le fa tino ia tulanga le pule le ola pe o le mafu anga la na wale ona fa tino ia fu fonga le se lunga la pe mita tom fa dona fa tau ia le vai la au le fa ngai na chromosome ese mai I vai la au le fitua se be na ile round up maristing ia o lo papena ona fa ngofia mafuli la vale fa tawina ia ole se tala tuna tu sai male vaenga le ole tato vai la au